Huriani Tuhata nahina holongan, tapasada marohata, tapuji matuhata, sian buku ende, 526 ayat sada sahat tutulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuhona pinangido ni roham. Pasah madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopon Jehovah, jala ibana paimaima. Sai marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon na denggan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum jaladang tagamon tadi konon na akananya siana. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan jala parasi rohana sumurung, dipangidoroham naing mangolu jala martua hamis sogot, nungaragam dalana dibain homa nungguli rohanami, asa hutan dahami hatu aun sogot, dibaheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido sian ho, sai lehon maton din nabadia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham, dihami. Sai hutangion hami masuaram, na mangapoy hami ditiki parasion nuaing.
Asa sapang hami Tuhan ngoluan, napi narademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyong hamu mapatik ni debata imas natar surat cia parjolo saha tu pau paton patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi maraku pahu bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanonmu manangahana di banua ginjang dohot na di banua tongahon rodi na di bagasan aik na di tori ni tano yang gotunggabe si sombaon manang siolohan patik patuluhon dang jadi dohononmu goar ni debata yang gosoture dalana ai hona uhumna dosogot akana marsineang di goarna patik pau paton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinaono mari maulah hamu nasa siulan muna alayanggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak na mangebati hutam. Ai di naono mari do di topa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahini do umbaina di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradiana nai jala di parbadayan. Ima sahana, rak mangido gogo mahitas, mangulahon patik debata ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naumbar tu patik ni amin. Tatopo timado sata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hami dah hamatean ni pardosa
Mulak manian parjahati tu madiko dalana asa mangolu ibana ido dipangidorham alani iumbain hu pangidohami sai sundati matoru-torum asa unang mangonai betuhami sai sama sudedo sanami asa mangolu hami di baganan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege mabaga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Songo sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku midaha matean ni parjahat na lomodo rohaku midaha mumula ni parjahati tumadikon dalana asa mangolu ibana hasangapon madi debatana di ginjang. Amen. Tarapundoro hakino iha holong itu aku ahong godang basana di lehon tuang tungna umarga holong nadia los rohakin holong Yesus dia Yesus dia las rohakin holong Yesus tong dia Tabege ma epistel turpu di minggu sadarion imana tersurat sian Matius 10 lalu ayat 15 sahat 20 tajahama margati sore. Alai molo mardosa dongan mi topok jala ajari ibana holan hamu padua molo ditangihon ho dapot hodo ibana gabe donganmu muse. Alayang gosori tangihon ho arahon ma donganmu sada manang dua asahina tidakon nia dua manang tolu halak nasahata. Alai molo so ditangihon nang nasida pabua matu nasahuriai molo so ditangihon nang huriai etong may mana songo parbegu jala si jalobeo. Si tutu dona hudokon tuamu nasa nanwi di tanoon hot mai taringot nang di banua ginjang jala nasa napinalua muna di tanoon saut mai malua nang di banua ginjang. Akup ni hudok madihamu molo mardos ni roha manang dua sian hamu di tanoon tumang yako manang hata dia pe jalon muna doi sian damang na di banua ginjangi. Ayang go pungu dua manang tolu pe marhite-hite goarhu saya dong anakku do nasida. Ima sahakna martua doakan na tumangion hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Ratu
Tahati dako maha porsial tai songon nahitani dako ni dongata saha porsial bisandok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bano toru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pamasogo tu tanong manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namando mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate doho dihamuluan nasora suda amin. Tapi kema ede puji-pujian siang kor maranata dihubuti gloria.
ABG mati ting masa di hita seminggu. Titing na masa dohot naneng masa di mingguta ima minggu pasapuluh paton dung Trinitatis 10 September 2020. Topik minggu di halomohon Jehovah do hamumulak ni perjahati. Sada padidion nabadia khusus. Nasogot japitu nunga dipatupa padidion tu sada halak danak di padidion khusus jalan nunga mardala dohot denggan. 02 pendaftaran kelas sidi reguler periode 2023-2024. Pendaftaran tunanaing ro marguru malua tu tahun persiajaran 2023-2024. Gereja membuka pendaftaran baru tahun 2023-2024 alani pinangido tusude ruas nanaing dohot marguru malua asa mendaftar ma tu sekretaris huria di kantor gereja. Laos dibuang ma surat pengantar siasitua wilayah nabe dohot fotokopi akte baktis salebar. Perguruan direncanahon di awal bulan September 2020. Jala pertemuan perguru malua dohot natoras rap dohot padita sekaligus penutupan pendaftaran direncanahon di hari Jumat tanggal 15 September 2020 pukul 10.30 WIB di ruang serbaguna gereja HKBP Pasar Minggu. 03 pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di Bagasan Mingguon ima na parjolo di wilayah Opat Kamis tanggal 14 September 2020 nagabe tuan rumah A. Keluarga M. Sinabela Boru Silaban, B. Keluarga Mikael Sinabela Boru Tapea, C. Keluarga Henrico YP Sinabela Boru Tasoit, maringanan di ruang serbaguna gereja. Nomor 2, wilayah 15, Sabtu 16 September 2020, nagabe tuan rumah sada keluarga Situa Insinyur Ido Huta Barat Boru Sidabutar. 2. Keluarga Situa Gibson Siahaan Boru Aruan. 3. Keluarga Situa M. Mangunsong Boru Tobing. 04 Dewan-Dewan. 04 titik sada Dewan Koinonia. 04 titik sada Naposo Bulung. Sermon Naposo Bulung naing dipatupa di hari Jumat tanggal 15 September 2020 masuk pukul 10 siang WIB maringanan di ruang ibadah gereja. Informasi lebih lanjut Boema Makubungi Diana Sirait Dohot Sindi Boru Simanjuntak. 04.1.2 Seksi Lansia. Seksi Lansia HKBP Pasar Minggu naik patupahon kebaktian Padang ima di hari Rabu tanggal 20 September tahun 2020 inganan Buperta Cibubur jam pitu saat tuna selesai. Peserta sude lansia HKBP Pasar Minggu manang 60 tahun tugicang. Pendaftaran Boima menghubungi Nyonya Situmorang Boru Samosir. Jala batas akhir pendaftaran ima di tanggal 10 September 2020. Tatang yakon ma asa dinggan mardalan kebaktiani. Dung sidung titingon bejotama panorangion sian panitia. 04.1.3 Sesi ama. Di Mingguta Sadarion tanggal 10 September 2020 borhak do seksi ama
ni huriatta patupa pangebation manang kunjungan kasih tu HKBP Karawang, Resort Karawang, didampingi ni Dewan Koinonia, jala tatangyakon ma asa mardala dohot dengan pangebation ni. 04.1.4 Seksi Perempuan. Persekutuan Perempuan Distrik Walu DKI Jakarta patupahon pembekalan tusude pengurus BPH, Ketua Sekretaris Bendahara SPH Nadi Patupa di hari Jumat 1 Sabtu tanggal 15 tanggal 16 September 2020 maringanan di Wisma Kinasi Sukabumi Bogor. BPH CHKBP Pasar Minggu yang bersedia mengikuti Inang Nyonya Panggabean Mida Buru Nenggolan, manang Sekretaris SPH. Tatang yakon ma asa mardalan ulauni dohot dengan. 05 Namar Bagas 05.1 Titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Pritz Ulrich Natalius Situmorang SE, anak Niamata Dr. Randus Alamson Situmorang MA, Tubuh Ninata Dinar Marsaulina Borsinaga SH. Alamat Jalan Gunuk Sada, nomor 30 RT 00 Sada, RW 03, Manang Wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Oroana, Dr. Christine Natalia Boru Hutagalung, Boru Niamata, Haposan Hutagalung Nahinan, Tubuh Ninata Romauli Boru Manulang. Ruas ni Gereja HKBP, Ruas ni Gereja Kristen Injil di Indonesia, Jemaat Lubuk Linggau, Manang Gekisia. Alamat Jalan Arjuna RT 007 RW 00 Marga Mulia, Lubuk Linggau Selatan Tolu, Sumatera Selatan. Pamasu-masuon patupau di hari Sabtu tanggal 20 September 2020 pukul siawib di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. 05.2 Titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Boy Stephen P. Sijabat, anak Niamata Ervin Sijabat, Tubuh Ninata Tiemin Boru Manik. Alamat Kampung Jembatan RT 002 RW 006 Cipinang Besar Selatan, Jatinegara, Jakarta Timur. Ruas ni HKBP Tanda Rabun, Resort Simarmata. Dohot Oroana, Cynthia Nila Kristi Boru Niamata, Air Banu Sudarto, Tubuh Ninata Sinawati Halim. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Alamat Gang Haji Raiman, nomor 71A, RT 006 RW 003, Balekabang, Kramat Jati, Jakarta Timur. Masuk wilayah Saplopat. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 23 September 2020 pukul 8 WIB di HKBP Tanda Rabun Resort Simarmata. 05.3 Titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Ramot Christopher Hasudungan Purba, anak Niamata Situa Manahara Purba Nahinan, Tubuh Ninata Ilse Paulina Boru Pahan SPD. Alamat Gang Alwi RT 004 RW 00 Sada, Tanjung Barat, Wilayah 2. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana, Dewi Nopita Boru Huta Barat, Boru Niamata Robin Huta Barat, Tubuh Ninata Helvina Boru Saragi. Ruas ni GKPI Teladan Helpetia. Alamat Jalan Perkutut nomor 208 Helpetia Tengah, Medan, Sumatera Utara. Pamasu-masuon
patupau di hari Sabtu tanggal 30 September 2020 pukul siawib di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. 06 dana nasorang. A. Di basa-basau tuhatta dosa danak boru di hari Minggu tanggal 3 September 2020 di keluarga Germa Hasian Simatupang, Hinata Ronauli Selina Boru Sinurat, alamat Jalan Haji Raidi, RT 03 RW Saplusada, Pejaten Timur, Pasar Minggu, wilayah Sada. B. Di basa-basau tuhatta dosa dana boru di hari Selasa tanggal 5 September 2020 di keluarga Giovanni Felix Andreas Panjaitan, Inang Linda Boru Sitorus, alamat Jalan Nangka, Gang Langgar, RT 01 RW 06 nomor 37, masuk wilayah 2, hipas doda danaki songoni nang natorasna. 07 ruas nahona siasat gereja Manang RPP. Mulai di hari Minggu sadarion tanggal 10 September 2020 tolu, hona ruhut parmahanio dohot pamisangod do keluarga Agustinus Genius Gultom ST, Inata Desi Anggoro Gupawati Boru Manurung, alamat Jalan Swadaya 2 nomor 54B, RT 07 RW 05 wilayah Sada. Siala naung sorang anak nasida adorang sosia bulan siang siatiki pamasumasuon perbagason nasida. Hato tuan ni RPP HKBP bab 4.2C halaman 40. Hona uhum huriado namar saripe molo sorang anak nasida bawa ditoru ni sia bulan, jala boru-boru ditoru ni walu bulan, dung majalo pasu-pasu perbagason. Asing molo adong surat hatorangan siat dokter manang nagabi bayi prematur. Tatang yakon manasida, anggiat manol soli pangalosion nasida asa tarjalo mose nasida gabi ruas. 08 ruas parguru. Di jalo gabi ruas parguru ni huriaon di hari Minggu sadarion 10 September 2020 tolu ima keluarga Alfa Yohanes Hutapea, Ibu Selvi Tiorenita Boru Marbun, Inganan Jalan Raya Lenteng Agung nomor 6 RT 07 RW 0 Sada. Titing nasoni jahahon dohot parhepengon ni huriatta, boy mata jaha di titing naung di parade di huriatta, songonima titing di hita di bagasan samingguon. Saunari hupasat tami tiki tu seksi lansia pasahaton panorangion. Horas. Dahu parsagapi abang pendeta Adventus and Tambun. Dahu parsagapi abang idang situa. Dahu waologi di bagasan Yesus Kristus sudah huria dewadakan kebaktian di siang harior do sedang live streaming. Songon daung diwartakan seksi lansia HKBP Pasar Minggu mengadakan kebaktian pada
Dokter di patupa seksi rahasia do diacarai pertama perjuru senam paduahon kebaktian pateluhon kuis dot aka da asik dope. Aladi abak idak dihimbau panitia do ruas HKBP Pasar Minggu dan di wilayah sana satu wilayah 10 pitu dan baru umur 10 tahun tukijak asabar sidohot padian di acarai. Tungkobos do dipagido rohanabi. Jala acarai di Patupano di Buperta Cibubur Kompi 2. Kita berpugua di komplek halaman pendeta jam 6.30 sirsir. Disedia panitia untuk aka transport do aka da perlu diacarai. Jala boloboi dipagido panitia wa dress code kaos warna biru. Apa idak di pintu keluar gereja ada panitia dapat buka pendaftaran. Daftar kamu awakiran dengan sukacita teh. Sekodiba siap kami panitia butiba maulate Tuhan memberkati. Amin. Tabe gema lagu pujian sian kor lansia diuduti kor ama.
Kami pakumohon pilih perjul sada A sada B Dehoma nomor 514. Dului dengan namaku atop salbu harimi mulak boanani aku sotung salbu harini sonang di Tuhan sotung hatop sabung arimi hatop ni tiki hatop ni tiki tunggu dahulan mi hatop sabung arimi atui tondo ni ulo atop sabung arimi sotung magoho pangulo sotung sabung arimi topo tata hurangi Oatas Espiritu
Atau sol putih kini, atau tiki, atau tiki, tunggoroni, atau sol buarimi. Tapos ada wata makatangnya kita. Dame na sumurung siya sa luhut na roha, ima na maramoti ate-ate dohot pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuatai. Amin. Shalom jala horas jala selamat hari Minggu ma diamu amanami do nanami nang songoni akadongan sa posiao. Damang do dainang hatani tu hata ima di minggu pasa puluh waton dung Trinitatis ima natar surat sian panurang Hesekiel bidu tolu mamuka mai sian ayat pitu sahatu ayat 10 sada jahama tuhita salutna tapayut hiut ma di bagasan rata sonoma hatani tuhata Yaho ale anak ni jolma nunga hubabang kito bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hata nanggo sada binegeho siap pamangaku ikut si pasingotom mudoi tunasida sianau. Moloau mandok tu halak parjahat ikomati doho ale parjahat Habe dang mar buah-buah ho palubah halak parjahati tumudal ho dalan nai nian mate donian parjahati di bagasan hajatonna alai anggo mudarna sia tangam mudo tunggu oko alai anggo di palubah ho do halak parjahati tumudal ho dalan nai nian asa mulak sia ninian Hape dang olo ibana mulak tumadiko dalan nai mate di bagasan hajaton nai ma ibana alai anggo ho malua do hosam di baiko di baheni ho ale anak ni jolma dogma tupino parni Israel ya hata muna songonodo molo naung manginona pangalasion nami dohot dosa nami tu hami pola tung madate hami binahen ni bihama pabahedan nami manguludupi hami dogma tu nasida songo sitong na manguluau ninna Tuhan coba tung na solomodo haku mida hamatian ni halak parjahati so ikom mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan na inian asa mangulu ibana atong say mula mahamu tumadikod dalam muna akan najati buasa tung tagamon mati hamu ale pinopar ni Israel ido sahana damang do dainang do dongan sa porsiao di bagasan Kristus marite topik ni mingguta di paingot do tuhita saluna dia palatikyon dia lomon Jehovah do aka parmulak ni aka parjahat alani damang do deinang takas do marite trupukon didok di ayat pitu Yaho anak ni jolma nungga hupa bangkit ho bahen parjaga ni pinopar ni Israel Aku telah menetapkan engkau menjadi penjaga bagi kaum Israel. Oma amang do tamu inang nadidok ni debata tu palurang ni Hesekiel imanakid dia ya pito. Didok di sana amang do tamu inang gabe perjaga manang menjadi penjaga tu pinopar ni Israel. Do lapatan na amang do tamu inang. Kenapa dikatakan oleh Tuhan kepada
Nabi Hesekiel di sini dikatakan dia sebagai penjaga. Aduh lapatanna di sidamang dodoinang adong panuduun. Dituduh si Hesekiel gabe penjaga, manang penjaga tu pinopar ni Israel. Molo talapati amang do taminang tarikot tulapatan di hata penjagaon. Di hata na asik si pata do olo tabege amang do taminang molo penjagaon didok do songo protektor. Ima songo didok di persamel 120 sada molo taja yang do disi didok di tuhatai disi songon sisi do penjaga dia didok na Tuhani songon ise didok ma songo sahalak kiber. Taboto do kiber ati amang ate do tamu inang aleang go inang anggo akainata mungkin dang diboto akka kiber. Anggo ama taboto do kiber ate. Totu molo tabege do hata ni kiber amang do taminang lahu marohata tu dia ima tu sepak bola ate. Lahu marohata tu sepak bola. Sian 10 sada pemain di tim sepak bola amang do tawinang adong do namarguar di si ima penjaga gawang. Masai sentral do ima peran ni penjaga gawangon. Tumpe jago-jago amang do tawinang dengan setimna do hono penyerang. Contohnya masih kelas ni si Messi, manang si kelas ni si Ronaldo, alai anggo penjaga gawang na dang jago marisuang do honon ima tim kesebelasan nai marisuang do amang boy ma ando namang do taminang holan na kemasukan manang kebobulan bola ma tu gawang kesebelasani bahkan namang do taminang terlubo bima dihita ka amate taigot do di final Piala Dunia di tahun 2022 nasal puati boy do hono namang peran di kiber ni Argentina ido kemenentuan kemenangan ni bangsa Argentina. Alani namang do nang di bagasan Yesus Kristus songolido na taida di bagasan turpuon. Peran di sahalak penjaga. Totu amang do taminang hal odon si Hesekiel memastihon ima tuminupar ni Israel. Dang nagabe mate di bagasan hadosan na lausonido istilah ni protektoron namarlapatan menjaga manang molo di dunia asuransi amang rupani didokma songon proteksi manang jaminan ate rahita adong bedo akka masuk kita tu akka asuransi ate bos kita masuk tu asuransi pasti adong do gunana ate. Aduh lapatan namang dokter binang. Puasa kita masuk tuh sada asuransi, alana adong asuransi memberikan jaminan. Jaminan dohono namang dokter binang. Boy dohono jaminan masa depan. Boy dohono namang jaminan untuk akka pendidikan ya kaya na kota. Boy dohono nakka namang dokter binang jaminan tu kesehatan tu akan asingi. Satu dia museng. Satu na menjamin kematian di kita salutna akan nasabana. Hurang songonima, hurang lobi songonima amang didok peran ni penjaga di bagasat turbukon. Seorang penjaga. Alali namang dodainang disoma disuruh panurang Hesekiel menjamin mana memproteksi ngulu ni pinopar ni Israeli. Asa dijagai, asa dijamin keselamatan ni ima bangsa ni Israeli. Alai anggohata na tumakas di bagasan tupukon amang dokter minang ima puasa di dok penjaga di son ima sebagai pengingat mangulbahon ima hatani debata singot sian debata. Ido asa didok di son namang dotomen ia adong hata nanggo sada di begeho siap pamangaku ido didok iko si pasi gotom mudoi tuna sida sia nau omma didok na tu si Hesekiel lamang dot tawinang didok debata jela ima sada tugas ni si Hesekiel sebagai penjaga songo salah penjaga paingoton mana mangalubahon
paingoton manang mangulbahon. Isarana mang do taminang asalam taatusi do ahar dia do tugas ni sahala perjagon muluteida ma di perlintasan kereta api ade. Anong do disi pajaga na say totong paingot to namang ima akan nama mulu sian perlintasan ni mulo naing lewat sian perlintasan kereta api. Maride paingot to ni amang do taminang ado lapatanna muasa di paingot asa terhindar ma akan nama mulu sian perlintasan ni. Sia dia sian akka parmaran bulun. Manang sia dia, manang sia kecelakaan naso tahalamon. Alani amang do taminang dang boy pajaga dohonon lengah jaladang boy margait-gait. Alanaha nyawa taruhan disi. Sedikit lengah amang do taminang musibah menunggu di depan mata. Soni do namang do inang rupani vital ni ulau ni salah perjaga di perlintasan ni. Lo soni do nuaing didok ditupukon di bagasa tupuk tamang do taminang di tangan ni Panurang Hesekiel do masa depan ni ngulu ni pinopar ni Israeli. Panurang Hesekiel disuruh manang ditugasi memastikan unang adong sia tonga-tonga ni bangsoi mate di bagasan hadusana. Memang mati do yang go dagingon. Alai unang magabe mati dagingi alani hadosana disima dipaingot oleh Panurang Hesekiel. Aidang di halomon di bata soni dipangido rohana. Losido amang do tabilang di pataridaw tuita sahalak pajaga na macay uli ima ise. Ima tuhata Jesus Kristus naro tu portibion. Na makokop dosata. Na manario di sudea ka si sarion di ngulu-nguluta. Di sarion ibana do amang do tabilang. Alania ima dakididok ibana. Dang di halomon di bata. Mago mate ima akad kasisian nai alani hado sauna. Memang dagingon mate do. Alai unang mah dagingi gebe mate alani hado sauna. Alani damang do de inang di bagas Kristusi. Alani dang murah-murah hapeng do hono namang do taminang songon sada ulau ni sahalak pajaga. Lasoni do nuaing na pinasahan ni di batatu Hesekiel. Nagabe sahalak pajaga ni pinopar ni Israel. Imana say masay nal taida di siya mang do taminang sada tugas ima law marua paingoton bangsoi dia kadusana manang palubahon na sida di hadusana lapatan na mang do taminang dang boy marsabu-sabu. Alani sahala perjaga iko bertanggung jawab do di ulona dang boy do rupani ay dang lokwi ay sipata songoni do hita mang do taminang ate. Songoni majo tohonon molon sahalak danak dohonon dak songon na pinangido ni rohata olodo songon ama hita tadok do omma anak ni nana mo ni kan alai dung hase ada lagi dohonon iseme anak ni amang nama itu teh sibata olo mahita songoni di dok. Oh amang dot tamu inang hakka na poso akka na tua-tua akka ama dot inang didok disod di yuriaton so perjaga do hita di tonga-tonga na yuraon molo adong di pangido tu ita dang ulok ku be yamang tao apalagi songon hami akka na poso didok disi ay akka na poso do hami akka na makrikoto na kangulu-ngulu do pe hami didok. Dijauh hita asa gabe berjaga hita menjagai di sudia ka dohonon aka uriata. Tunggu dulu masih ada waktu kami. Alani damang dok deh nang ido nak kididokon dang boy dohonota dang lokwi. Songoni siamang songodidok ni sikain ditiki di suku debata ai di dia anggim mina. Dia yang gim. Ai dok kesikain. Ya udang penjaga-jaga anggi kuda. Nah. Ini mana? Asipata ulu tu hita do hono songoni amang.
Mulai didokot ay di dia mo. Ay dang ulok ku dopi amang. Dang aku dopi, dang tugas su dopi. Odo tugas su nak. Seorang penjaga semua kita didok ulau tadi. Alani damang dodel seorang penjaga harus bertanggung jawab. Ay jalon di napasatun ulau 5 musik sian ibana pertanggungjawaban. Ay nunga di pasatu ibana sebisa halak penjaga. Jalasian na mga leonido amang dotawinang ikon tanggung leonota pertanggungjawaban. Ido asa didok di bagasan terpukon amang dotawinang. Molo au mandok tu halak parjahati ikon mate doho ale parjahat. Hape dang buah-buah ho palubah halak parjahati tumudal ho dalan na inian. Mate donian parjahati di bagasan hajahoton na. Alai anggo mudar na siya tangabudo tunggu aku ina. Alai anggo di palu bohodo halak parjadi tumudal hodalan na yan asa bulak siya ninian hape dangolo ibana mulak tumadikod dalan nai mate do di bagasan hajaton no may ibana. Alai ahay dokot alai anggo ho malua hosam di baiko omma sa datang jawab. Ini adalah sebagai satu tanggung jawab Amang. Ketika seseorang dahano dohamang dota minang sengok kita akan naung dipilih di bata, naung makilala aka asini rohani di bata, dijauhi ta songon aka perjaga, didok di son jamang unang tapa sobu aka dongata di bagasan aka hasan hodonai. Ala ido tugas ta, ido tanggung jawab ta. Totu tujuan nai amang dot tawinang dot akada asing ima asa unang aha asa unang adong mate di hajahatonna alai di hamu mulak ni parjahatido di halomon ni di bata ido di dok dia 10 sedai amang dot tawinang songo sitong na mangolu au ninna Jahoba tung na solomoro aku di hamamatian ni halak parjahati so ikko mida hamulak ni parjahati tumadikko dalan naihan asa mangulu ibana alani di hamu amanami do inanami nasongoni akadongan dos sosongon ulau ni Hesekia nido nuaing tugasta gadup di tonga-tonga ni goluta nang song salak dana kita nang songoni solong salak ama hita nang songoni songon sahalak ima songon salak ina hita song sahalak parhalado hita songon salak natua-tua hita songon salak pahubas di tonga-tonga ni urion di sodo hita di jauh misalna amang dota binang songo kami songon salak parhalado te bah perjaga dohami maradopon akar ruas ni huriata na pinasahat ni Tuhani marite akahubasota. So ni do mungseng akapartohonan na asing na makubasi di tonga-tonga ni Rion. Parjaga duhita mang do taminang asa di bagasa sonak sawariwak kita. Tarlubo biso kita amang do taminang songon natora sita. Parjaga duhita maradopon akayanakot tabi. Aidang jojot tahe amang dota minang gabe jojot kita gabe saya songon nama nol soli ate saya songon nama nol soli manang merasa kecolongan kita ima dohonon ay gabe manibil akayana kota iya soi mangulahon naso tahlomon ujung na Roma suku-suku kita di bagasa dirita buhado na malua do siapa jagauku do manang siya nasota ujaga do akada danakot seliling siya na tubuh ibana seorang satu nama gudang alai digijangi salut na yamang do tawinang didok di turbukon tarjaga do hita ikko parjuluma ima marite maradoppo dirita gado dipangido hita di son parjulo ikko maradoppo dirita gado ay buhama amang bahinota majaga halak dirita peso tarjaga hita ay do didokon adong akada tua-tua te lebu do boy jagao salak ate anggo jolma dohono salak mollo jagao salak saya kor ate ya halak dohono didokon
Ido amang doto iko sia dirita do parjogo asa boy ta jaga dirita. Alane iko jumulo do tajamoto dirita. Ipe asa pinalumehon ni Tuhan itu kita. Jalan na parpudi ma amang doto winang. Song salak parjaga hita. Iko dohonon alana salak parjaga ikon adonggo pemberani ate. Unang mah parbiar ate. Basa udokot salak parbarani te. Unang do hatana dohonon sipata hita ulo do pelubului wakahata te. Ibada dunia jago-jago di hutana natiki di dokon. Tapi hola mardela di tonga borgin dohonon tungima biar. Badilas tinggal huma inatana di budi alani biarna. Alani damang do inang ido nang sita-sitata. Ido nang misita. Ido nang tanggung jawab na pinasat ni debatatu ita son na pinasat ni debatatu si Ezekiel laho paringoton akadongata na berdosa asa ulang mate ibana di hajaton nai ay mula may ibana jala mangulu di bagasan ni debata niyan jod do tabigi amang do taminang hata mandok sonon ay so adong lapatan na molo pinaingot dongan ay gabi iba do disogohon ate. Memang itu ate bakol ni napaingoton itu tahe. Ulo do gabe hita si disogohon. Ulo do hita gabe dihukum, dimusuhi. Tohodo ya mang. Molo tapasigot dongang di kesalahan na gabe juddo rohana tu hita. Gariada aha dimusuhi hita. Gariada aha gabe dendam ibana. Alay, tumagong mata adubi Tumagong mata adubi pangalaw na songoni daripada tungguan di debata amang do taminang sian hita pertanggungjawaban ay sian sona hita do mangulahoni alay do hita dihukum. Ido nakin didok itu bukon. Alay tumagong may tumagong doi jalotay daripada sia kita pangidon di bata ima tanggung jawab las hona mahita dia palatikam alani damang do deinang ngaparpudi sahalima tu hita upasahat marite upasani namandok upasani hita alak batak tinalik ma bulung ni supi pinarsaong bulung ni sehala unang mas sumosol di pudi ay dada si paingot na so ada si paingoti amang do taminang nunga tabi si paingoti nunga tabige jala terus do di suarahon debata mahite-hite huriana tuhita jala suaranai ira alarab duya bang dotta minang ima patu begot tuhita di galup ari suak songoni nian nunga di pasat tuita akka pisang-pisang ni debata. Alani damang do tainang atong mahamubaw mahita asa mangulu hita. Tabolok koma siya bagas rohata luhut akan nasuturehi. Alay tapake mangulu taon gabe ula ni debata dot haboron ni pasu-pasu tuhumaliang hita lau paingoton na sida paingoton akadongata laos tatangnya koma nang nasida luhut na asa sudihita dapotan haluaon nasian debata amen martang yang maita Mulia tema ale debata di hatam nabadia dia palatikon na pinasaha mutuhami na paingotok kami song perjaga ni haporsion nami hami uhud dipake hodo hami lau paingoton akadongan nami molo tarsomong nasida di bagasan hajahoton na asamulak jalan mahabubaon nasida saluhutna jala dapotan hanguluak kami siakoi alani amang patau mahami Tuhan lau mangulahon song sada
ulaon na pinasahami songon tu naposomi tu Hesekiel. Sorima tanggung jawab nami. Dang boy gate jeladang boy marmiam ay hanguluad do nagabe jabarna alay Tuhan. Molo margait tami. Molo lengah hami di tonga-tonga ni gulu nami. Gabidang dapota japalan hanguluan nasa lililing na. Mate mahami ala ni hadosaw nami. Tohodo tutu alay Tuhan. Ia dagingi mate do. Alay unang mangyan hamatian nami. Gabi hamatian di ala ni hadosaw nami. Ala ni hajawton nami. Alay mati hami alay di bagasan sonang sorabiwan son na pinangidomi. Alay papos marwa nami alay Tuhan selalu na ruas ni huriami. Asa totong alay Tuhan ujamot to diri nami. Asa balokok kami alay Tuhan selalu na akala suture di bagasan ngulu nami. Asa sudi na adong di tonga-tonga ni ngulu nami. Upake hami may alay Tuhan gabi ula-ula nami. Ula-ulab alay Tuhan. Laho haparon ni pasu-pasum di tonga-tonga ni Portibion. Pake mahami alay Tuhan na adong di tonga-tonga ni ngulu nami. Nang akka rumah tangga nami. Songon amami. Songon ina hami. Songon iyaka yanakko nami. Naksongon iyaka parkaryuan nami selutna. Manang songod dia pi akan na pinasahami tu hami. Pake mahami gabi ula-ulab laho habaron ni pasu-pasum di tonga-tonga ni buatmu. Ai ido na pinangidom alay Tuhan. Di paingot to hami. Ima di hamula ni parjahati itu malikod dalan na. Ido di halomon ni roham. Ai dang di pangido hami alay Tuhan. Mate akadongan namin di bagasan hajaton. Alanima tugas nami alay Tuhan, tanggung jawab nami songon naong mga diloko tu hami alay Tuhan sada ulaw na matchay arga. Asa ubuok kami makadongan nami yung asa unang gabi madabu na sida museng diaka hajaton na. Alani hupasa tami masalu na sudi akka ruas ni uriam sian ama ina danak nang akka horong na tua-tua nami di horong ulan siya. Os rohana meli Tuhan, tutangamu do upasat tami akka pardalanan ning uluna. Tutangamu do upasat tami ali Tuhan di sudi akka sinakap ni rohana asa totong ma dongani na sida pargugoy. Tarlubobi di madalani akka ariaranami nagok akka ruji-ruji, nagok akka hasusan alay molo hodo ali Tuhan. Nagabe hupangasaw kami di tonga-tonga ning halanami. Gabe boy hami margogo mangulahon songon na pinangido ni Roham. Mauliate madiho, somba nami marite anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amen. Taudi ni mamuseng, maride mehita, laos tapapunguma piliata 2A, 2B. Soima dunganmu joma di liliana di Portibion. Aku pibon
Yesus Tuhan, unang masaliho, mangados nota, say na adong domangihut Tuhan, asalam ka naman silas di roha, disipado mutu debata. silu sosoima dongan mujama nililian ni portibian Aku pibona lantu tuhata, akanali luni boy tano, onang tardarato, lau padarato, tanda ng Jesus to di alongo. Nang najumati di nasailaw, asal mabubatu joloano, di jakon Jesus to ay nang di tao, orang na berdit mane sa dosa. Sulit kitro amin manang napiga naong iara on itu debata. bagas di rado uni sihana makaluhut manasun nenggani atung sinungguni Olong ni roha tibu madapun itu hatai Sumeano anguluana mangukap dalam Tuhan batai madok kuliho manobujang Ring bahita jeng-jeng. Aiton maguguni Yesus Tuhan unang Masaliho magadosata, say nangaro mangiutuho, asalam kada masilang doa, disipado mutu debata. Tatangnya koma piliata tua dupani di bata martang yak baita. Ali di bata amanami di Banua Gijang. Hodo haruan ni salut silion lihon nadinggan doh nasa ulibasa na maulitus. Upasatami masian nanilomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupaksia kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni ruyam doho di portibion.
Buhay marwanami marhiti-hiti todip. Asalam hutadahami gudang ni si Leo mito hami. Asalam gergir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajanmu se saut malomoni ram di Banotongo songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sederon hanguluan siap hari. Sesa badosa nami songon panesa nami di dusa di dongan namar dusa tuhami. Una kami togion tu pangucunan balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagas sedame jalo hamuma pasu-pasu siat di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sondako Tuhan di bata ma bohina Tuhamu jala asin marohana midamu. Di dopakko Tuhan di bata ma bohina Tuhamu jala di pasroma todina Tuhamu be. Amin.